Kening Hert en Harry Hazze. Oh, wat in moeilike wurden stean hjiryn. Snap ik it no wol of snap ik it no net? Kening, Kening Hert, ik ha sok lekker iten foar jo makke. 84. Tja, it rimet wol prachtich. Wat in prachtige kombinaasje fan sûn en lekker. Lit it net kâld wurde, Kening Hert. Dan doch ik dat ek net. Ja, Harry, moarn dan sil ik in lint trochknippe. Ja, en hiele moaie wize wurden sizze. Oh, oh fuort. No ja. Hé, wêr is myn foarke? Wêr is myn leppel? En wêr is it mes? Dat haw ik toch mar lekker klearmakke. Sa sûn en sa moai. Ik bin benijd hoe't it smakket. Harry Hazze, bring my fuortendalik myn foarke, leppel en mes. Snotteraasje, dan wurdt myn pasta kâld. Wacht, ik haw in goed idee. Kening, we gean goaien en fangen. Dat is goed foar de earmspieren. Hm? Goaie en fange? Ja, goaie en fange. Hjir komt de leppel. Ja. En dan komt hjir de foarke. Oh. En dan komt hjir dus it mes. Oh, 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 Harry, help. Der sit allegear bloed op myn poat. Ik kom deroan. Mei, mei de pleisters. Efkes sjen, wêr lizze dy dingen? Nee. Ja, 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 ja. Hjir miskien. Ja, ja, no, super, super. Zo. Nou. Ja, be, be, be. Wat goed fan my. Ik ha wol trije pleisterdoazen. Ja. Oh. Dizze is leech. Harry, wêr bliuwst? Oh, oh, ik wurd wol wat dwyl yn de kop. Oh. Harry, Ja, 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 ik kom deroan. Oh, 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 der is allegear bloed. De twadde doaze is ek leech. No, de tredde dan. Dizze is ek leech. Ik ha gjin pleisters. Wat no? Minsken, it is tiid foar in trúk. Au, Harry. Hjir bin ik al, mei de pleisterdoazen. Oh, och, hedenhitskes, Harry. Dat mes dat wie sa skerp. Sjoch. Oh, gelokkich. Dit falt ta. Der sit mar in lyts bytsje bloed op, dat is sa wer opdrûge. Huh, dit falt hielendal net ta. Moarn moat ik in lint trochknippe. En dat kin toch net mei sa'n bulte bloed? Gau, in pleister. Jawis. Ik ha hjir ien, twa, nee, trije keninklike pleisterdoazen. En jo meie kieze. Kieze? Jo binne de kening. Jo moatte de bêste pleisters ha. Welke doaze wurdt it? Dy iene, de twadde of de tredde? Tja, Ik tink dy iene. Ja, dat wurdt him. Mar, mar der sit hielendal neat yn. Au, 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 Harry. Dit hindert neat. Jo koene dit ek net witte. Gewoan efkes trochsette. Welke doaze wolle jo no kieze? Ja, mar ik wol net. Oh, wacht. We moatte de kânsen fersterke. It is wol in gokje fansels. Let op, ik doch it ien kear foar. Riede, riede, wêr sit de blide, de blide pleister, gjin geheister, doch iepen. It is fan belang dat wy it mei safolle mooglik minsken sizze. Dogge jim mei? No wurdt it echt. Riede, riede, wêr sit de blide, de blide pleister, gjin geheister, doch iepen. Mar, mar dizze is ek leech. Wat in gelok. Dat is in poerbêst teken. Oh ja? No, dat snap ik net. Dat hindert neat, salang as ik it mar snap. Ik moat ommers foar jo soargje. Sjoch ris nei jo poatsje. Nee. Jo bloed is wer opdroege. Jo ha keninklik bloed, dat is it. Oh, wat knap. Alles is wer yn oarder. Is, is, is it werklik? Jazeker. Och, och, heden Hitskes Harry, der is hast neat mear fuort te sjen. No sa. No kin ik wer knippe wat ik wol. Joechhei, falderij. Oh, jonge, sa sûn en fit as ik my no wer fiel, hè. Dan kin ik de pleisterdoazen dus wer meinimme om jo te tsjinjen. Ah. Harry? Ja, kening Hert? Ik soe mar te boadskipjen gean as ik dy wie. Wêrom dat dan? Pleisters keapje foar it tredde doaske. Tsja. Snotteraasje.